Urusan. Pini ladak ilitum KKCA mate Karbi Kurusar Chingrum Amei pen KSA Karbi Lo Charli Asong ansose achethe kepadingji aphan ilitum along non bangso amei along mate labangso sadi, dovan sadi athengno along ilitum ameiphu, apu, KSA ameiphu, ilitum Singyo Rongphar sar lapu alangli lo, alangliphan, alanglitum KSA along kacherap klembangphu, klembangpi, lapen bidisar kongchunbang do-an, habran, havar tin along, ri tin along kedo atum aphan sitame ilitum peningkan esek alanglitum aphan hir dai dak rahi kapaklardun akenangsot. Lasi ilitum pen labangso sadi sapor sitame ilitum akrong alat basi thon nangpo. Alanglitum akemang along koson pensi Hemphu along hirjume kepalong pen alanglitum kepaplenglo. Laisi lo. Pini abangke alanglitum labangso KSA along ansose keklem rapet kedang rapet atoi ani ansose kachepavang ke alangtum kapangtangthu aphan. Lalo kethom phli abang, lasonsi ilitum tamprang po ilitum a-Karbi purpho angbong alanglitum kachari along ansose keme angthek pon ra neli nihang karong kang abi kethom ta alanglitum kirik kesang pon thek pon. La alanglitum akemang kopima kedo do-an sitame ilitum pen sadi sapor along abangsi ilitum hirjume abangke dak tam pon nangpo. Laso aphansi ilitum pini dak do-an sadi abangke lahelo asai me. Alanglitum ateng, ili thanang kethan ateng mate labangso akejong pon atengsi ilitum kurusar atum pen sadi sapor pon along tam pon nangpo, hang pon nangpo lahelo. Kepho abangke akenangsot ilitum kadokave akeklem along sita akatikup thepik do, ilitum a-Karbi aphan, son recho akai ahut pen adohai pini anta kejokji kalilang, non anta theklongbom ilitum. Labangso akejok kepelongji aphan dohai nangcham pipon tha pura, ilitum aram along hang pipon vek nangji. La jongsi dohai joklo putangte pini KSA labangso dak Lumding Road, neli chini-o de, lasi lapu ilitum kachinghon-ai, dak KSA along sir, dak advisor lo. Alangli ke bidisar. Non itum song bidisar pu alangli ta dak KSA along isi bidisar lo, lasi alangli puthak kopima akemang mate kopisi ilitum aphan dak nangparkli ma. Ilitum abangke arkli pidun chori apot chinine alanglitum aputhak, lasi laso aputhak kapachini aphan ta alangliphan si neli apor pi point ya. Athema kurusar atum sadi pute alamthe chini nangkok. Chini nangkok. Choro parlo, pini ladak KKCA ahin pen dak Hill State Demand Council lapen HSDC lapen KSA lapen chelang rapet asong apharman kedamtang 2020 lapen non 2021 aningkan, aningkan isi aphan dak klem damme jume lapen anparta